Un tammig. Tammig. Ya, soñj em eus gant a zo anavezet gant kalz ouzhoc'h kenañ eo kanaouenn Matilin an Dal. C'hwi 'peus klevet anv eus Matilin an Dal kenañ. Setu e kanin ar pozioù met evit an diskan e kontan warnoc'h da ganañ ganin. Hag istor Matilin an Dal, setu p'em eus soñjet em boa c'hoant gouzout un tammig muioc'h diwar-benn piv oa Matilin an Dal hag em eus klasket furchet un tammig. Setu e lavaren deoc'h ivez am eus kavet diwar-benn Matilin an Dal evit ma vije anavezet muioc'h ganeomp. Setu, bon, un taol-esa a rin evit an diskan marteze dija. Setu me a gano frazenn ha frazenn ha c'hwi a gan da c'houde kwa hein. Me eo Matilin an Dall ar bombarder laouen deoc'h-c'hwi. Me eo Matilin an Dall ar bombarder laouen. Sal diwar va barri. Ya, ha lakaomp an dud da zañsal diwar va barriked. Ha lakaomp an dud da zañsal diwar va barriked. Deoc'h-c'hwi. Ha lakaomp an dud da zañsal diwar va barriked. Da c'houde. Un taol sut ha souden paotrez gant an abadenn. Deoc'h-c'hwi. Un taol sut ha souden paotrez gant an abadenn. Ur gomz-son a raktal paotred o fringal-ge. Ur gomz-son a raktal paotred o fringal-ge. Bon, setu. Setu Matilin an All neuze piv oa hennezh an den-se. Hennezh e oa ur soner a yoa brudet-kenañ hag a yoa eus Kemperle. Setu n'oa ket eus war-dro amañ. Met nesañ ar ganaouenn a zo bet skrivet gant un den eus war-dro amañ peogwir eo bet skrivet gant un den anvet Jean Kerry hag a yoa genidik eus Plouenan. Plouenan eo karter an Houlenn Vras zo unan bennak eus Plouenan. Hag an den-se zo da c'houde zo deuet da vezañ beleg hag 'neus skrivet kanaouennoù e brezhoneg un tammig a-raok bloavezh 1900. Ha setu n'eus ket unan diwar-benn Matilin an Dall. N'eo ket e anv gwir Matilin an Dall, e anv gwir a oa Mathurin Furig, ganet e Kemperle. Hag oa deuet da c'houde da vezañ bruder penaos ur soner barrek-kenañ. Bon, setu e krogomp, setu e kont an dra-mañ evit an diskan. Bre Breizhiz va henvroiz karet, hirio siwazh me a zo kozh, met na pet gwech am eus sonet da zañsal en deiz hag en noz, ha ma plij gant Santez Anna e klevoc'h c'hoazh en-dro dachenn Son sketrus 'ra Bombarnaouen o lakaat tud va Breizh da dridal. Me eo Matilin an Dall ha Bombardelaouen a lak an dud da zañsal diwar va barrikenn. Un taol sut ha souden paotr eskant an abadenn, ur vamm-son a raktal paotred o fringal ken. Da c'houde ar kozh da c'houde e lavar penaos Matilin en deus kollet e ar gwelenn a zo deuet da vezañ dall n'eo ket en ur pa oa ganet, n'oa ket dall pa oa ganet met da c'houde eo bet klañv gant ar pezh a lavaret pezh a vez lavaret e galleg la petite vérole. Paket ar c'hleñved-se gantañ p'oa yaouank-kenañ, n'oa ket er bloaz c'hoazh. Ha da c'houde e oa dall. Hag penaos e vez lavaret er poz da c'houde, bon dall e oa, met penaos an eostig, le rossignol, sañset a lavarer hag an gwelloc'h pa vez lakaet ur mouch dirak e zaoulagad. Setu e lavar bon e e-unan eo dall memestra eo soner dispar kwa. Setu. Yaouank e kollis ar gweled, an eostig ma lavarer mat, hag an flouroc'h en e gaoued, pa vez dallet e zaoulagad, an dall a gêr e Kemperle, En e lochenn war bord an dour, evel an eostig a son flour etre an izol hag an elle. Me eo Matilin an dall, ar bombarder laouen, a lak an dud da zañsal diwar va barrikenn. Un taol suk ha souden, paotr eskant an abadenn, Ur bank-son a raktal paotred o fringal ge. Da c'houde eus anv deus e c'homper hag Mathilde Landal a zone bombard met goût a ouzer pa vez bombard e vez binioù ivez. Hag ar binioù a yoa sonet gant e gomper a oa anavezet dre anv Yann ar Chapel. Ha Yann ar Chapel n'oa ket e gwir anv, e anv gwir a oa Jean Pontré, ganet e parrez Kerien. Hag e-pad 30 vloaz int bet o seniñ asambles kwa. Hag penaos Yann ar Chapel a yoa barrek-kenañ war ar binioù, met toare e oa barrek a-walc'h ivez penaos troet war e vanne un tammig kwa. Met aze e oa sañset evit souplaat e muzelloù nemetken kwa. Ya. Yannig ar chapel em c'hichen a c'hoari gant e vinioù, dreist-holl pa sun bord e velen evit souplaat e muzelloù. Nag e asko Yann war an per gant e sonerezh e Gwilhzin, ha da heul Pasko Matilin eo marzh gwelet penaos e fringe. Me eo Matilin an dall, ar bombarder laouen, a lak an dud da zañsal diwar va barrikenn. Un taol sut ha souden, paotr skant an abadenn, ur bomm-son a raktal, paotred o fringal ge. Ya, setu Matilin an Dall hag e gomper a yoa deuet da vezañ brudet-kenañ hag e memes int bet betek Pariz. Hag int bet betek Pariz da gentañ evit c'hoari en ur c'hoari muzik, en ur pezh-c'hoari kwa, en teatr kwa. Hag peogwir oan aet e Pariz on bet pedet ivez da seniñ dirak ar roue. Ar roue a yoa er poent-se e Pariz a oa ar roue Louis-Philippe. Setu Matilin an Dall zo bet o c'hoari dirak Louis-Philippe hag ur pennad a-c'houde ivez eo bet pedet da seniñ dirak Napoleon, Napoleon III. P'eo deuet Napoleon III amañ e Breizh 1858, Matilin 'neus sonet dirak Napoleon ivez e Kemper. Setu. Bet on e Pariz un dervezh o seniñ dirak ar roue hag e koulz tud e balez gant ar blijadur a c'hoarzhe, a c'hoarzhe kre, a c'hoarzhe pell, o klevet e gellout mirout da c'hoarzhin, o klevet an dalmatilin o tistagañ tonioù Breizh-Izel. Me eo Matilin an dall hag an bardellaouer a lak an dud da zañsal diwar va barrikenn. Un taol sut ha souden paotr eskant an abadenn, ur bank-son a raktal paotred o fringal ge. Setu da c'houde ur kozh bremañ eo lavaret e oa pedet pa veze gouelioù bras ivez hag e Karaez oa un den a yoa bet brudet-kenañ marteze peus klevet un tammig anv outañ eo Malo Corre de la Tour d'Auvergne hag hennezh a oa bet o vrezeliñ gant Bonaparte hag a yoa brudet-kenañ. Hag da c'houde ez eus bet graet e war blasenn Karaez ez eus bet graet un delwenn dezhañ, on lui a fait une statue à Karaez. Hag Mathilde Andal zo bet pedet da seniñ pa oa bet graet an delwenn-se da La Tour d'Auvergne. Setu pezh a vez skrivet amañ. Marv goret hag Karaez, kentañ grenadour a Vro-C'hall, fellas dezhañ klevout ivez sonerezh Mathilde Andal. A-dost a-bell e tireder da welet patrom ar soudard ha d'he c'hlevet son va bombard o kanañ enor d'ar Vretoned. Me ya Matilin an dall ha bombarder laouen a lak an dud da zañsal diwar va barrikenn. Un taol suk ha souden, paotrez gant an abadenn, ur gomz-son a raktal, paotred o fingal ge. Hag bremañ ar poz diwezhañ, penaos Mathilde an Dall a zo bet tav paour a-walc'h, oa yaouank en deus kollet e dad pa oa pemp bloaz hag eo bet savet gant ar seurezed. Ha da c'houde oa deuet kozh, Marvet e oa dija Yann ar Chapel, da c'houde en deus kollet e wreg. A-benn ar fin eo bet en ospital Tier-e-Gozh e Kemperle hag eno eo marv paour a-walc'h. Setu ar poz diwezhañ diwar-benn fin ar vuhez penaos Mathilde Andal. Kalz a vije bet pinvidik, met ganin-me ne chom netra nemet ijin va bombardik. Da c'hounit va zammig bara, met aze pikol forzh ne ran. Me zo keit ha ma vevin, ha deiz ma marv ne gollin nemet va bombard ha va diskan. Me yo Mathilde an dall ar bombarder laouen a lak an dud da zañsal diwar va barrikenn. Un taol suk ha souden, paotr gant an abadenn, Ur bomm-son a raktal paotred o sringal. Setu!